Regional. Idol Dennis, go ahead. Lima manen nga kameng Tinyo People's Army iti nagbalik loob iti sa linong ti gobyerno iti bagga Korean. Kaduada iti isang pulupay nga supporters ta iti napansin mo ko iti korpo ti pulisya iti baggaw nga dagito ket sinarabo ni Police Lieutenant Colonel Noriel Lacangan iti Regional Intelligence Unit 2 iti PPO king kastameten iti 24th Maneuver Company iti RMFB iti probinsya iti Cagayan. Kadwa dagiti grupo iti lima grupo iti NPA iti nangisukumeten iti pagbagida kastameten dagiti armas da nga 12 gauge shotgun ken homemade 5.56 caliber rifle ken duapeng granada granada kin kastameten iti 8 piraso iti 12 gauge shotgun. Maragsakan ti PNP kaput na patutan dagito kami ti NPA nga simukon sa linong ti gobyerno asakbay pa iti Holy Week. Mekanmet iti financial assistance ken pangkabuhayan dagito yung grupo para pelang iti panagbalbalo da ken at care formation program pa iti gobyerno ken ti militar. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, Armen.